Jadi, Cut Bulovers, nyoe na nyang peureulèe kusampaikan kepada suara terbuka untuk Yuni Mauliza. Nyoe ka deungoe beupah Yuni, nyoe ka deungoe beupah. Kadang sik soe tu'oh enteuk ikah ihôi bak TV, bak stasiun TV jeuet keu artis kah emang jago that akting. Ikei kon beungèh ku keu kah Yuni. Kon iri ku keu kah kon, nyan kon, wahai Yuni yang luar biasa cantik sekali kon. Nyoe payah kupeugah ngat kateupeue, ngat kasadari bahwa, oh, nyoe lôn salah meunan. Seubeutôi jih kah hana ingin dihujat lé gob, akan tetapi tingkah kah nyan ka le that ék minyak, le that ék minyeuk. Barô calon tunangan. Calon tunangan Yuni, barô calon tunangan. Kon ka jeuet keu lakoe, gohlom, barô calon tunangan. Dum kèe mantong nyang ithèe, ya. Nyang ithèe, alah Cut Bul nyan lakèe viral, kon peureulèe peuviral droe lôn. Lôn cit ka viral. Hana payah kupeuviral droe. Kumeukat ubat lolo hideh Thailand. MUI payah geupeugah haba. Nyan i Thailand kumeukat ubat kreh. Jadi nyang perlu kusampaikan Yuni, lah pak nyan geuakai boh peue urusan kaya klik ikah meu'eut-euet. Ilôn kuikuti story-story kukalon mak Imam Maskur almarhum kan. Hana troh lagèe kah sayang nak sagoe. Barô kupeugah haba ini kita sudah sampai di bersama Pang Nak. Hana mampu apa ikah. Malèe kèe-kèe watèe ku-eu. Bèk lagèe nyan Yuni. Ilôn seumeu-umeu hantom pernah kupeuék bak TikTok teuntang gob. Man nyoe teuntang kah payah kupeuék sigoe. Karena meunoe, barô calon tunangan. I gob nyang ka ipeutamong beureukas bak KUA mantong bisa gagal Yuni. Man peulom calon tunangan, apalah arti barô calon Yuni? Nyoe hai nyan bèk lé Yuni. Untông kon kèe peurumoh pak nyan. Meunyo seumpat kèe peurumoh pak nyan kah seumpom keudeh lam pageue. Boh peue urusan? Phon ka gandeng pak jih. Ka lah takheun gandeng pak jih mungkin karap reubah karap pingsan. Tapi mak Imam Maskur hana payah geugandeng-gandeng. Wah. Biasa wah nyoe teungoh pulik-pulik u. Bèk meunan Yuni, ilôn seulaku phon sayang kudeh kukah uku sayang teu Yuni sang hana lakoe lé bak kupike lagèe nyan. Paih kuselidiki, ternyata barô calon tunangan. Sang meusigram gulai bimeuh kadang, kadang nyan ka haba kadang. Cuman bèklah Yuni lagèe nyan, peumalai-malai nanggroe. Masalah jih enteuk ikalon lé awak-awak luwa, mas seluruh Indonesia ihujat kah, ék ka deungoe? Ék ka deungoe? Hai ék ka deungoe Yuni beureutoh utak nyan teuk ka peugah bak Hotman Paris si Cut Bul ikheun keu kah. Sebab Hotman Paris hana buet laén ka peutimang-peutimang kah mantong. Pala keu hai. Seubeutôi jih kah hana beungèh ku keu kah, lôn hana beungèh keu kah Yuni. Cuma maksud jih bèklah sampai troh lagèe nyan. Barô geupeugah lé Hotman Paris ini kita sudah bersama. Phon hana geuneuk uem di pak nyan. Mat ka sabe ka peureubah roh. Meunyoe pakon han kajak lam lampôh soh. Nyoe pat bak bau ka peusadeue roh keu kakli hinan oh hé keu pakon. Ko pala ku ikei bèk lé lagèe lah Yuni na tinggai keu almarhum Joshua na cit tunangan igoe. Hana lagèe kah. Barô geupeugah haba kakli. Almarhum mak Imam Maskur. Geuim droe geutabah sabah. Nyan bèk sampai enteuk hana jadeh kah rata sagoe ureueng agam yoi keu kah. Ho ka. Sang-sang cit lakoe keuh nyan. Igob dum jandai kubah aneuk-aneuk lom. Ho kajak kah? Ka keumawe nyoe, nyan rhot keulang krueng. Nyoe, hai bi. Ponek. Nyang ka eu. Hai gob dum, hai dum kèe paléh. Hana troh keunan pih. Meuseu teungoh berduka. Meuseu nyoe contoh peusoe-soe nauzubillah min zalik meuninggai lakoe-lakoe kan. Hana pih roh. Bak bahô agam. Pakon han tamita pageue-pageue ideh geuklik tu ideh beubeureutoh mata-mata. Nyoe, hai, ka peumeu'ah ku Yuni boh, ka kukheun keu kah daripada ikheun lé awak nyoe. Awak nyoe cit ka ikheun keu kah sabe, mai lôn hai kukheun meulikot, kukheun meukeue-keue mantong. Jadi, kadang nyoe haba kadang-kadang cit hôi kah bak warta berita. Bèklah lagèe nyan teuk ikeue Jokowi, Jokowi pih ka uem. Hai Cut Bul pajan cit lom. Hai kon pajan cit lom, ka hargai cit lah. Ureueng cit Imam Maskur. Dum ureueng cit Imam Maskur mantong hana dum lagèe nyan. Ikah nyang gohlom jeuet keu soe-soe kah? Wah, nampak kan ngon boh u tatiek bak muka. Man ka keuh lah, ka keuh yang sudah biarlah berlalu. Keu meunan Yuni, yang penting tetap tabah. Soe tu'oh ti ikah meurumpok jenderal keu lakoe. Bèk lé susah-susah keu Yuni boh. Beuh, ka keuh lah tameulakée Imam Maskur beuluwah kubu. Nyoe ilôn kon iri, kon dengki, kon barang apeue. Karena ilôn kuikuti kasus nyoe, ku-eu sampai pajan. Ka, semoga dapat keadilan. Nyang bék kapeugah lé kah, gara-gara kah, klik, gok-gok ka beungéh keu kah. Dan han ék lé geuikuti cerita nyan. Gara-gara kah. Ka beuh, kuak piléh boh-boh sidom lé kée. Mulutmu harimaumu. Agaknya begitulah nasib apes yang bakal dialami Cut Wahyuni Rosita atau akrab disapa Cut Bul, seorang selebgram media sosial di Aceh. Bukan tanpa sebab, perempuan bersuami dan sudah punya anak alias bukan anak barô geudé atau ABG ini dilaporkan Yuni Maulida, mantan tunangan almarhum Imam Maskur, ke Polda Aceh, Sabtu, 16 September 2023 lalu. Didampingi kuasa hukumnya dari kantor hukum PSI and Partners, Yuni resmi melapor pengguna media sosial TikTok atas nama Cut Bul Style dan laporan itu diterima pihak kepolisian dengan LP garis miring B garis miring 204 garis miring 9 Romawi garis miring 2023 garis miring SPKT garis miring Polda Aceh, 16 September 2023. Laporan tersebut terkait dengan video di akun @cutbulstyles yang berdurasi 5 menit 12 detik yang diposting pada tanggal 6 September 2023. Isinya dinilai menggiring opini sehingga muncullah berbagai komentar hujatan untuk Yuni di kolom komentar pada posting tadi. Merasa dirugikan, Yuni menjerat Cut Bul dengan pasal 27 ayat 3 juncto pasal 28 ayat 2 Undang-Undang Nomor 19 Tahun 2016 tentang perubahan atas Undang-Undang Nomor 11 Tahun 2008 mengenai atau tentang informasi dan transaksi elektronik. Usai melapor kepada wartawan di Banda Aceh, Yuni bersama kuasa hukumnya memperlihatkan video dan menyertakan sejumlah barang bukti, antara lain tangkapan layar unggahan di media sosial tadi. Apa sih yang merasa dirugikan oleh Yuni sehingga dibuat laporan ini? Setelah kejadian ini kan, dia kan sampai berapa lama? Berapa lama sakit, jatuh sakit dia. Dia nggak berani keluar rumah dan dia, keluarganya itu, gimana ya? Keluarga dia down, dia juga down. Jadi, banyak hal berefek ke Yuni setelah kejadian ini, setelah kejadian hujatan ini. Selain itu, kuasa hukum menyampaikan agar setiap orang untuk bijak dalam bersosial media, karena yang benar di mata kita belum tentu benar di mata hukum. Atas laporan tersebut, kuasa hukum berharap aparat kepolisian di Polda Aceh dapat melakukan proses hukum terhadap laporan ini. Lantas apa kata Cut Bul mengenai laporan tersebut? Jadi sebenarnya, hana nyang perlu taklarifikasi. Gak ada yang perlu klarifikasi. Oh, man Cut Bul ya. Bukan perkara takut peue ya. Ipeugah hana lapor kée. Boh kajak lapor cut keudeh. Dari data peue kah jeuet kalapor kée, kapeugah lôn mencemarkan nama baik, sedangkan foto, video, dumpeue jih gandeng, jih nyang éh, seubeutôi jih hana geupeuéh lom, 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 treb, baru geuteumeung up. Nyan cit ka beredar di bak media sosial. Terlepas sekarang sudah ada klarifikasi bahwasanya nyan seubeutôi jih kon lagée nyan. Akan tetapi, dengar baik-baik. Tapi, tanyoe tidak bisa menyamakan sudut pandang kita. Miseu sudut pandang droeneuh, droeneuh ka lheueh na bukti, padahai hideh i kaca, dari kaca kamoe peugah haba, saling peugah haba. Bang, jinoe ureuëng peugah haba ngon bukti. Dum na bukti mantong, na ingat video almarhum, bisa aja dibolak-balikan dipeugah nyan hoaks. Pulom droeneuh nyang duek bak rangkang, sikan kupi pancong, rukok sibak, peudeb HP. Bang, nyoe lôn deungoe, nyan hai kab bak dana ranah huköm nyan hana lôb, bang. Nyoe peugah haba, peugah haba nyang na jak sikula mantong. Ada ureuëng bangai pih geuteupeue. Ada ureuëng hana jak sikula pih muphom atra lagée nyan. Jadi jangan berbicara nyan seubeutôi jih lagée nyoe. Tapi nyang beredar video laén cerita, kecuali meunoe nyang pat bukti. Nyang pat bukti kamoe memperjuangkan hak-hak asasi kamoe, HAM kamoe, hak asasi manusia kamoe. Nyan wajar gob han jijeuet komen. Man meunyoe lagée nyan soe nyang han komen lé? Soe han komen? Jadi bang, ureuëng Aceh jinoe ka carông. Ureuëng Aceh nyoe kon lé jeuet tapasoe token. Nyang aneuk generasi-generasi sekarang nyan, kon aneuk miet nyang hana jak sikula, aneuk miet jak sikula cit. Jadi kita bisa melihat. Jadi misalkan droeneuh peugah nyoe bukti bahwa kamoe meunoe, bahwa kamoe hideh si, maka jih geuyue gandeng, nyan hai tamong logika, bang. Hai tamong akal logika. Karena bak agama mantong hanjeuet, walaupun droeneuh benarkan. Memang benar, belum jadi istri, masih calon. Calon nyan gohlom teuntèe jadeh. Kiban lé tapeugah haba. Jadi jangan membenarkan hal yang benar. Ya udah, diamin aja. Alèh nyan ka gadôh jih atra lagèe nyan. Kan? Diamin aja. Oh, lôn ka salah, ka keusalah lagèe kèe. Kèe padum geuh cit. Ku im droe mantong. Jadi jangan membenarkan diri bahwa lôn nyoe beutôi. Lôn beutôi. Nyang netizen pih nyang awai peugah salah, jinoe ka beutôi. Ilôn hana bermuka dua, bang. Jadi peugah haba nyang nyoe-nyoe, nyang fakta-fakta, nyang realita. Hana galak, hana galak, 100 goe deh, tapi fakta. Jadi jangan membuat pengalihan isu. Bèk peubalek-balek nyoe, puta filem barô, nyoe kon filem Pang Breueh. Kon lé filem Pang Breueh nyoe, nyoe ka modern igoe hana nonton lé, nonton YouTube. Lôn mantong jinoe kupeudek lagu Haji Uma bak Instagram ku eu. Jadi nyoe jangan jadi opini seakan-akan seolah-olah menggiring opini peugadôh kasus yang sebenarnya yang kita tujuan apa meunan? Cari keadilan kan? Ya udah, fokus aja ke situ. Jadi bèk gadoh pikir netizen nyoe, klarifikasi nyoe, klarifikasi jih. Meunyoe taklarifikasi, habéh taklarifikasi ngon netizen nyoe. Nyang beutôi pih, enteuk bangkai jok péng jeuet keu salah. Nyang salah pih, ijok péng jeuet keu beutôi. Jadi, alah bang, nyoe, kok geram kèe. Nyoe ka politik, bang. Jadi, terlepas droeneuh nyoe bahwa droeneuh tangan kanan, droeneuh orang terpercaya, droeneuh tim nyoe, tim jih. Adak ilôn pih kutem jih. Ilôn dari manyak keu nonton Teungku Haji Uma watèe ngon Kak Bungsu. Ka trép lôn nonton geuh nyan. Oke, meunan mantong lah bang. Peue tapeugah man. Peue tacang panah brat-brat that. Peue hék teumantong tacang hana guna, karena jinoe peugah haba sesuai bukti dan realita. Nyang na bukti video realita mantong iteujeuet peubalek-balek haba, peulom nyang hana bukti. Nyoe bèk lé puta filem barô, bang. Hai lé, hai lé. Kamoe nyoe konsumsi publik, di mana publik itu melihat sampai mana tindak lanjut sidang sampai mana. Lagèe kasus si Sambo cit, na tinggai droeneuh kasus Sambo. Ka hék karab sithon kemudian tiba-tiba ka ivonis han jadi hukuman mati, kena, kena. Nyan meunan mantong lah bang laén. Hai puta kaset, kamoe cuman butuh netizen ini hanya butuh melihat sampai mana sudah. Karena ini kasusnya sudah mencuat ke publik, sudah menjadi konsumsi publik. Jadi nggak, maksudnya nyan hana penting that ya klarifikasi. Nyang ka salah tak yem ro 3 minggu ka gadôh. Kabeh, kabeh, hai lé tabah urusan haba-haba sot. Na buet kuike, le tabu laén. Tentu hak Cut Bul untuk menepis laporan tadi. Namun dia pun harus paham dengan ancaman dan denda yang akan menjeratnya. Jika terbukti, Cut Bul bisa dipidana penjara paling lama 4 tahun dan atau denda paling banyak 750 juta rupiah. Sebenarnya, bukan kali ini saja Cut Bul berurusan dengan polisi dan berstatus sebagai terdakwa di kursi persakitan Pengadilan Negeri Banda Aceh. Sebelumnya, atau Rabu 13 Oktober 2021 lalu, Majelis Hakim Pengadilan Negeri Banda Aceh masing-masing Sadri sebagai ketua, Rahmawati dan Muhammad Nujuli sebagai anggota menjatuhkan vonis 22 hari penjara kepada Cut Bul. Ini terkait kecelakaan lalu lintas yang menyebabkan seorang pemotor, Laila Henita, tewas. Putusan ini lebih ringan dari tuntutan jaksa penuntut umum di Kejaksaan Negeri Banda Aceh yang menjeratnya 1 bulan penjara. Kasus ini bermula saat Cut Bul melintas dengan menggunakan mobil Honda Civic dengan nomor polisi BL 1584 FQ pada 16 Oktober 2020. Dia mengaku melaju dengan kecepatan 30 kilometer per jam dari arah Simpang Jambu Tape menuju Simpang Masjid Oman, Banda Aceh. Tak jauh dari lampu merah Simpang Masjid Oman, Cut Bul mendadak mengambil lajur kanan. Namun Cut Bul diduga kurang memperhatikan jarak aman sehingga menyenggol pemotor Laila Henita. Akibat kejadian tersebut, Laila terjatuh ke aspal dan menyebabkan luka di kepala hingga akhirnya meninggal dunia. Kasus itu kemudian diproses hukum dan berkas perkaranya baru dilimpahkan 10 bulan kemudian. Entah apa pertimbangan ketika itu, meski jadi tersangka, ternyata Cut Bul hanya menjalani tahanan rumah. Dalam persidangan, Cut Bul didakwa dan terbukti melanggar pasal 310 ayat 4 Undang-Undang Nomor 22 Tahun 2009 tentang Lalu Lintas dan Angkutan Jalan. Majelis Hakim menyatakan Cut Bul terbukti bersalah melakukan tindak pidana mengemudikan kendaraan bermotor yang karena kelalaiannya mengakibatkan kecelakaan lalu lintas dan orang lain meninggal dunia. Lalu, bagaimana dengan nasib laporan Yuni tadi? Akankah tetap berlanjut hingga ke pengadilan dan Cut Bul kembali duduk di kursi persakitan sebagai terdakwa, atau berakhir dengan perdamaian? Kita tunggu saja. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Serta aktifkan lonceng notifikasi.